Okay. Yeah. Bwrdd hyfryd, eich gweld chi gyd, croeso cynnas i bawb ohonoch chi i'r Gwasanaeth ac i chitha adra sy'n ymuno hefo ni hefyd. Mae'n braf iawn cael croesawu Meirion a Ceri ato ni bore yma. Oedd Meirion yn deud wrtho i yn ystod yr wythnos bod y mis, neu'r mis yma neu mis cynt, yn hanner canrif cyfa ers iddo fo gyrraedd Bangor fel myfyriwr ifanc brwdfrydig, dwi'n siŵr, gyntaf. Felly mae'n hyfryd cael ei gwmni fel pan mae o'n dathlu garag filltir honno. Meirion a Ceri bellach wedi ymgartrefu yn Llaneirwg, di'r enw, posh? St Mellons yng Nghaerdydd, ac yn aelodau yn yr Eglwys Efengelaidd yng Nghaerdydd. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr i glywed o'r gair gennych chi, ac yn ddiolchgar iawn i chi am ddod ato ni. Gweddill y cyhoeddiadau am heddiw, fi gyda ni astudiaeth, fi Steff yn arwain heno, yn parhau trwy ffrwyth yr ysbryd. Dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd llawenydd heno, felly os gewch chi gip bach ar hwnnw cyn dod, fydd o am 6 trwodd ac ar Zoom. Yna cyfarfod gweddi'n yr un lle nos Fercher am 6:30, clybiau plant a ieuenctid nos Wener am 6:30 a 7:30, ac yna dy Sul nesaf, Gwasanaeth ac ysgolion Sul yr un amser ac arfer, ac astudiaeth yn y nos. Ac un cyhoeddiad arall, mae o poster fama, mae yna brynhawn o gan yn Eglwys St James ym Mangor Ucha ar y 12fed o Hydref am 2:00. Na i adael y poster yn y ffrynt fama unrhyw un sgan ddiddordeb gweld y manylion yna. Unrhyw gyhoeddiad arall neu unrhyw faterion eraill? Nid i'w trafod, achos da ni'n mynd i drafod, ond na? Gwych. Cynhadledd gweinidogion, ia. O'n i wedi cofio hynny, ond da ni'n meddwl, ia. Fydd cynhadledd gweinidogion fory, dillu na dy mawrth, felly cadwch hwnnw yn eich gweddia, so ni'n gwerthfawrogi yn fawr iawn, achos mi fydd Meirion yn un o'r siaradwyr ymhlith eraill. Gwych, dewch i ni weddio i gychwyn yn Gwasanaeth. O ddiwyn tad, da ni yn diolch i ti am fora newydd, i gael dod i dy glodfori di, cael dod i blygu a rhyfeddu at dy fawredd, dy sancteiddrwydd, dy gyfiawnder, y Duw sydd yn dad, y mab ac ysbryd glân. A da ni'n gweddio wrth i ni addoli y byddi di trwy ysbryd yn harwain ni, y byddi di'n delio a yn calonna ni, arglwydd byddi di'n argyhoeddi, yn goleio, chdi sydd yn gwybod beth sydd i angen arno ni. Da ni'n gofyn y byddwn ni'n cael profi mwy o dy ras a dy gariad di'n Iesu Grist, ac y byddwn ni trwy waith dysbryd di yn tyfu, yn dod yn debycach i Grist wrth i ni weld o yn gliriach. Nid i faddau ni bob pechod a bai, nid i dderbyn yn diolch ni am hyfrydwch a gogoniant person Iesu Grist, yr un naeth y cyfan drosom ni ar y groes ac yna codi'n fyw yn fuddugoliaethus, i roi gobaith tragwyddol i bawb sydd yn credu yn ti. Arwain ni felly, os gweld i fod yn dda rhodeneiniad ar Meirion, wrth iddo fo agor dair di, a boed i ni gael y bwyd yr ydyn ni yn dyheu am i gael o thair di, ac o'th gwmni di. Arglwydd trigar ha, da ni'n cyflwyno'r amser yma a'r amser yn yr ysgol Sul i gyd i ti, yn gofyn ar i ti fod ar waith, achos bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly dewch i ni ganu i ddechrau cyn i Meirion ddod ymlaen. Canu yr emyn cyntaf, arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Diolch. Oh,
Diolch yn fawr iawn am y croeso. Yn hyfryd I fod gyda chi. Un o'r hoff tymhorau tra oeddwn I ym Mangor oedd tymor yr Hydref. A'r dail yn dysgen a'r lliwiau hyfryd. Fe draw ni I lyfr Job. Llyfr Job a'r bennod gyntaf. Roedd gŵr yng ngwlad is o'r enw Job, gŵr cywir ac uniawn, yn ofni Duw ac yn cefnu ar ddrwg. Ganwyd iddo 7 mab a thair merch, ac roedd ganddo 7,000 o ddefaid, 3,000 o gymelod, 500 iau o ychen, 500 o asenod, a llawer iawn o weision. Y gŵr hwn oedd y mwyaf o holl bobl y dwyrain. Arferai ei feibion fynd I gartrefi ei gilydd I gynnal gwledd, pob un yn ei dro, ac yn fonent wahoddiad yw tair chwaer I fwyta ac yfed gyda hwy. Yna pan ddoi cylch y gleddau I ben, anfonau Job amdanynt yw puro, codau'n fore I offrymu poeth offrymau. Un dros bob un ohonynt, oherwydd meddyliau, efallai fod fy meibion wedi pechu a melltithio Duw yn ei calonau. Fel hyn y gwnaed Job yn gyson. Daeth y dydd i'r bodau nefol ymddangos o flaen yr arglwydd, a daeth Satan hefyd gyda hwy. Gofynnodd yr arglwydd I Satan o ble daethos ti? Atebodd Satan yr arglwydd a dweud o fynd yma ac acw hyd y ddeiar a thrymwyo drosti. Dywedodd yr arglwydd wrth Satan, a sylwaist ar fy ngwas Job. Nid oes neb tebyg iddo ar y ddeiar. Gŵr cywir ac uniawn, yn ofni Duw ac yn cefnu ar ddrwg. Atebodd Satan yr arglwydd a dweud, a'n ddiachos y mae Job yn ofni Duw? O'n I warchodaist drosto ef a'i deulu a'i holl eiddo. Bendithiaist ei waith a chynyddodd ei dda yn y tir. Ond, estyn di dy law I gyffwrdd a dim o'i eiddo, yna'n sicr fydd felltithia yn dy wyneb. Yna dywedodd yr arglwydd o'r Satan, weler cyfan sydd ganddo yn dy law di, ond I ti beidio a chyffwrdd ag ef ei hun. Ac aeth Satan allan o ŵydd yr arglwydd. Un diwrnod pan oedd ei feibion a'i ferched yn bwyta ac yn yfed yn hi ei brawd hynaf, daeth cenad at Job a dweud, pan oedd yr ychen yn aredig ar y synod yn pori gerllaw, daeth y sabeaid ar ei gwarthaf a'i cipio, a tharo'r gweision a chleddyf, am y fi'n unig a ddihangodd I fynegu hyn I ti. Tra oedd hwn yn llefaru, daeth un arall a dweud, disgynnodd tân mawr o'r nefoedd ac ysir defaid a'r gweision a'i difan llwyr, am y fi'n unig a ddihangodd I fynegu hyn I ti. Tra oedd hwn yn llefaru, daeth un arall a dweud, daeth y coldeaid yn 2 mintau, ac ymosod ar y cymelod a'i cipio a tharo, gweision a chleddyf, am y fi'n unig a ddihangodd I fynegu hyn I ti. Tra oedd hwn yn llefaru, daeth un arall a dweud, ac oedd dyfeibion ath ferched yn bwyta ac yn yfed gwyn yn hi ei brawd hynaf, a daeth gwynt nerthol dros yr anialwch, a tharo 4 congl y tŷ, a syrthiodd ar y bobl ifanc a buont farw.
am y fi'n unig a ddihangodd I fynegu hyn I ti. Yna cododd Job a rwygodd ei fantell, eilliodd ei ben a syrthiodd ar y ddeiar ac ymgrymu a dweud, ynoeth y deithim o groth fy mam ac ynoeth y dychwelaf yno, yr arglwydd a roddodd, a'r arglwydd a ddygodd ymaith. Bendigedig fyddo enw'r arglwydd. Yn hyn I gyd, ni phechodd Job, na gweld bai ar dduw. Wel, gorffwysed bendith yr arglwydd ar y darlleniad. Canu I ni neu stori plant? Stori plant. Right, ydy'r plant yn dod yn ei blaen. Da iawn, rhaid I bachu sedd. OK, dwi eisiau cyflwyno cymeriad I chi'r bore yma. A chi sy'n mynd I gael dewis yr enw, dyma'r cymeriad. Dim Job. Mae yna luniau wedi cyrraedd? Oes, right, beth yw hwn neu pwy yw hon? Lindys. OK, enw i'r Lindys. Rwy'n yn cynnig enw? Linda. Oh, right. Linda'r Lindys. OK. Ydy Linda'r Lindys yn Lindys hapus neu yn trist? Hapus neu trist? Pwy sy'n gawn ni pleidlais bach? Y mis etholiad Caerffili. Hapus. Drist. Wel, fel chi, weithiau I chi'n hapus, weithiau I chi'n drist? Yeah. Oedd Linda yn Lindys da neu drwg? Da, drwg. Yn dda. Yr bechgyn yn pwysig gyda'i gilydd yn hyn. Drwg. Wel, I chi'n gwybod beth, fel chi, I chi'n dda weithiau, chi'n reit dda yn eistedd fan hyn, yn gwrando ar y hwntw yma. Ond weithiau, I chi'n gwneud pethau drwg, paid a gwneud hynny, a chi'n gwneud e. Wel, oedd Linda'r Lindys fel yna. Y myd bach Linda'r Lindys, roedd yna Robin, does dim llun o'r Robin, angofios I hwnnw. Ac roedd y Robin yma yn wastad yn meddwl, drian o Linda, y Lindys. Pam I chi'n meddwl bod y Robin yn dweud drian o Linda'r Lindys? Lle oedd y Robin fel arfer? Yn yr awyr, gweld pob peth, mwynhau, hedfan. Lle oedd Linda fel arfer? Lawr yn y gwlybaniaeth, yn yr dail, a y Robin bach yma'n teimlo dros Linda. Ti'n byw dy fywyd, jyst yn bwyta dail yn y slwtch. Chi'n gyfarwydd ar gael slwtch? Ydych, slwtch. Mae'n y slwtch o Mangor. Oes. Yn y slwtch yn bwyta'r dail yma. Drian. Dwi fan hyn, meddwl Robin, yn hedfan o gwmpas. Dwi'n agosach at yr haul. Dwi'n cael bywyd braf a mae bywyd y Lindys bach yma. Ac oedd Linda weithiau'n meddwl, mae bywyd yn anodd. Ydych chi'n dweud weithiau boring? Ydych chi? Dim ar y sil, gobeithio nac e. Chi'n dod i'r capel, dwi ddim yn boring. Cyffroes. Sbiwch ar yr holl oleuadau yma. Mae fel llwyfan yma. Ac I chi'n mwynhau. Ond weithiau, boring. Ac oedd Linda yn meddwl weithiau bod bywyd yn boring. A mae lot o bobl yn meddwl bod bywyd yn boring. Bod na ddim byd exciting, bod na ddim byd, dim ond lawr fan hyn, yn y byd yma, dim byd arall.
yn y byd yma a dair. Wel, un diwrnod roedd bywyd nid yn unig yn boring i Linda, roedd bywyd wedi mynd yn, chi'n teimlo weithiau bod pwysau arnoch chi. Pan chi'n clywed y gair gwaith cartref, chi'n teimlo, gret, neu chi'n teimlo, i ti'n, da ia, mae wastad un yn does, yn gret. Ond mae rai bobl yn mynd, gwaith cartref, neu rhywbeth arall, helpu, ydych chi'n golchi llestri, neu jyst llwytho peiriant golchi llestri? Ydych chi hyd yn oed yn gwneud hynny? A mae bywyd yn mynd yn anodd yn dweud. A allai ddweithio chi, a mae yna bobl tu ôl i chi, mynd yn dweithio chi, mae lot o bethau yn mynd yn anodd mewn bywyd. Wel, a pethau'n anodd iawn i Linda, i ddweud y gwir, mi wnaeth hi fynd o dan rhyw ddeilen, llwyddodd i mynd i fyny rhyw goeden, nath hi an rhyw ddeilen, a mae Robin yn dweud, welwn ni byth o Linda mwy. Mae Linda wedi marw. Mae wedi mynd, no more, dim Linda mwy. A cyn, neu fel oedd hi'n mynd i farw, oedd hi'n mynd rhyw fath o gwely, a mae rhyw blancet. Llun nesa. Mae yna rhyw flancet, a ni oedd lot o Lindas. Wel, na, Linda mewn stages gwahanol. Reit ar y diwedd fan hyn, roedd na rhyw blancet. Os na sach cysgu gyda chi gytre, chi'n mynd ar eich gwyliau, neu felly bod chi mewn sach cysgu gytre, dwi ddim yn gwybod. Ond oedd hi'n mynd rhyw fath o sach cysgu. A Robin yn dweud y pawb, ond oedd e'n neis nabod Linda. Oedd Linda'n ffein. Oedd Linda'n dda, ddrwg, drist, hapus. Ond Linda dim mwy. Dim mwy o Linda. Wel, ydy hynny'n wir? Chi'n gwybod stori Lindys. Mae Lindys yn mynd i gysgu am gyfnod a cael sach cysgu. Ond beth sy'n digwydd wedyn ni? Waw! Mae Linda, be ni'n mynd i alw Linda nawr? Lovely Linda. Lovely iawn. Mae Linda yn dod yn lovely. Mae yna fywyd arall. Mae Linda yn troi yn beth? Pili Pala. Os yna Pili Palas, fan hyn mae'r Pili Palas rhywbeth? Mae yna Pili Palas fan hyn. Chi wedi bod i'r Pili Palas? A gweld gwahanol lliwiau, gwahanol maint. Mae hi'n newid. Mae posib newid. Felly bod chi'n teimlo weithiau, allai ddim newid y mywyd i. Allai ddim newid y ffordd i fi'n meddwl, y ffordd i fi'n byw. Allai ddim newid. Fi jyst mynd i fod fel pawb arall. A mae'r Beibl yn dweud, na, mae Duw yn gallu newid ni. Yn gallu newid ni. Mae yna adnod. Oes. Gewn ni gyd ddarllen yr adnod. Gewch chi ddarllen, gewch chi help darllen. Newn ni ddarllen yr adnod gyda'n gilydd, dweud, pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi greu yn berson newydd, mae'r hen drefn wedi mynd, edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. Oedd eisiau bod mwy exciting pan wedyn ni'r gair. Edrychwch, wele, mae pob peth wedi dod yn newydd. Allwn ni gael bywyd newydd wrth gredu, wrth ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Reit, fi'n mynd i weddio gyda chi. I ni yn diolch i ti o dad nefol am y bywyd sydd gyda ni. Ni'n diolch am rieni, am ffrindiau, brodyr, chwiorydd. Ni'n diolch am eglwys, am ysgol Sul. Ni'n diolch o arglwydd am yn bywyd ni. Ond diolchwn yn fwy am y bywyd rhyfeddol, y bywyd newydd sydd yn dod i ni wrth gredu ac wrth ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gwyddio drosom ni yn oedolion, yn rieni ac yn blant y bore yma, a byddwn ni yn ymddiried, yn credu ac yn profi y rhyfeddod, y bywyd newydd sydd yn Iesu Grist. Amen. Chi'n mynd nôl i'r seti neu chi'n neud rhywbeth. I ni'n canu eto?
Okay, fe godwn ni i ganu. Wel, gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o arglwydd dy fod ti yn dduw pob gras, ac i ni'n cydnabod y bore yma o arglwydd ein hangen ni eto am dy ras di yn Iesu Grist. I ni'n diolch am gras achubol, i ni'n diolch am y gras a ddaeth i oleio ein calonnau, yn meddyliau ni. I ni'n diolch am y gras nath yn ryddhau ni o gadwyn pechod. I ni'n diolch am y gras yn Iesu Grist nath ein dwyn ni ata ti dy hun a roi yn ein calonnau ni yr ymwybyddiaeth dy fod ti'n dad i ni ac ein bod ni'n gallu dod yn y perthynas mwyaf agos yma fel plant at tad nefol a chydnabod y bore yma eto dy ofal trosom o arglwydd i ni'n gallu edrych yn ôl dros wythnos, misoedd, blynyddoedd, degawdau a sylweddoli o arglwydd fod dy ras di wedi ein cadw a'n cynnal ni ac wedi ein dwyn ni i'r awr hon. Ac o arglwydd yr ymwybyddiaeth hefyd mae gras fydd yn ein tywys ni ar hyd y daeth, gras cynhaliol ac o arglwydd i ni'n gweddio y bydd yn ein calonnau ni a'n heneidiau ni syched am y gras hwnnw. Y gras hwnnw sydd yn harddu o arglwydd ein bywyd ni, y gras hwnnw sydd mor amlwg ym mherson, yng ngwaith,
yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch o arglwydd am yr addewid fod yr arglwydd Iesu gyda ni, lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn fy enw i yno y bydda fi. I ni'n diolch i ti am yr addewid a roddodd yr arglwydd Iesu cyn iddo esgyn yn ôl i'r nef ac comisiynu'r disgyblion i fynd i 4 ban byd, fydda i gyda chwi hyd y diwedd. Ac i ni'n gweddio y bore yma o arglwydd am yr ymwybyddiaeth yna bod ni ddim wrth yn hunain, dy fod ti gyda ni yn yr oedfa yma, gyda ni yn y mawl, gyda ni yn y gair, a gyda ni yn awr hyd yn oed wrth orsedd gras. Ac y byddu di o arglwydd yn cynnal ac yn nerthu. Ti sy'n gwybod yn beichiau ni, ti sy'n gwybod y pethau sydd yn gwasgu arnom, yn pwyso ar feddwl ac ar ysbryd, ond ni'n diolch y bore yma bod ni'n cael dod ar cyfan a roi ein pwys, rhod y bwys ar freichiau'r Iesu beth gynnal ymlaen. Ni'n diolch o arglwydd y gallwn ni weddio dros yn hunain, dros yn gilydd. Ni'n diolch i ti fod na blant a phobl ifanc gyda ni'r bore yma, ac ni'n gweddio o arglwydd amdanynt. Y bydden nhw mewn ysgol, mewn coleg, mewn gwaith, a lle bynnag byddwn ni yr wythnos yma o arglwydd yn y gweithle o arglwydd yn y gymuned a'r gymdeithas sydd yn cwmpas ni, cyfrifoldebau gwahanol mewn teulu o arglwydd i ni'n gweddio. Y byddu di yn diogelu ni. Ni'n diolch dy fod ti wedi addo bod yn Duw noddfa ac yn nerth ac yn gymorth. Ac nid yn unig yn gymorth, yn gymorth hawdd ei gael, a hynny ym mhob cyfyngder. Ni'n gweddio o arglwydd dros yn cymdeithas a'n gwlad ni. Ni'n gweld o arglwydd elfennau trist. Ni'n gweld elfennau milwriaethus o arglwydd yn tynnu i lawr gwerthoedd, yn ymosod o arglwydd ar uned teulu hyd yn oed. Ac o arglwydd ni'n ymwybodol o arglwydd am y brwydrau sydd yn digwydd yn meddwl ac yng nghalon yr rhai. Ac ni'n gweddio y bore yma o arglwydd y byddu di'n nerthu'r eglwys o arglwydd yn y gymdeithas, yn nerthu'r eglwys yn y byd sydd ohoni i fod yn glir i thystiolaeth, yn driw i dy air di, ac o arglwydd yn fwy na dim yn profi mwy o nerth yr ysbryd glân. I ni mor wan o arglwydd, i ni mor ddinerth yno ni'n hunain. I ni'n profi llesgedd o arglwydd, ac i ni'n gweld y cyfan sydd yn baglu ni fel petai. Ac o felly, rod y allu, rod y nerth yr ysbryd glân. I ni'n ymwybodol yn hanes yr eglwys fod na gyfnodau o tywallu yr ysbryd glân ac o fywhau ac o ddod o arglwydd mewn grym i ganol eglwys a'r gymdeithas. Arglwydd i ni'n diolch am yr hyn sydd, ond yn dyheu am fwy. Mae yna fwy o dogoniant o arglwydd, siŵr o fod, mae yna fwy o dogoniant i weld ac i brofi eto yn ein tiroedd ni ac yn ein gwledydd ni. Ni'n gweddio o arglwydd yn arbennig dros rai y bore yma sydd mewn cyfnod hir, trist o ryfel a thrais ac o ymladd, ac o arglwydd ni'n gweddio y bore yma dros brodyr a chwiorydd, dros gweinidogion y gair y bore yma, sydd yn pregethu yn y cyd-destun anodd yma. O arglwydd bydd yn dŵr cadarn iddynt yn y sefyllfaoedd hynny. Bendithio'r eglwys hon, ni'n diolch am dystiolaeth yr Efengil yn y ddinas yma, ac ni'n gweddio o arglwydd y byddu di'n nerthu. Ni'n gweddio am myfyrwyr newydd a myfyrwyr eraill sydd yn cyrraedd yn ôl o arglwydd i fod yn y prifysgol a'r colegau ar hyn o bryd. Arglwydd bydd yn agos atyn nhw. Ni'n gweddio byddu di'n nerthu tystiolaeth Cristnogion
ac y byddi di'n defnyddio nhw o arglwydd i ni. Meddwl am myfyrwyr falle sydd wedi dod o dramor, wedi teithio'n bell i fod yma, ac i'n gwyddio bydden nhw'n profi cariad a chroeso Cristnogion. Ac fel o arglwydd yn y cyfnodau a fi, bydd na nifer yn dod i glywed ac i brofi cariad personol Iesu Grist yn eu calonnau nhw. Clyw ein gweddiau ni o arglwydd wrth i ni ofyn y cyfan yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Wel, i ni ddarllen y benod gyntaf o lyfr Job, ni'n mynd i droi mewn munud at y bedwaredd ar 15, penod 19 o Job, ac yn dod i'r cyffes mawr Job, mi wn fod fy mrynwr yn fyw, ac ni'n mynd i ganu am y prynwr byw yn yr emyn nesaf. Felly, Job 19 ac na i ddarllen adnodau 23 i 27 a na i ddarllen nhw yn cyfieithad yr esgob William Morgan. O nad ysgrifennid fy ngeiriau yn awr, o nad ar greffyd hwynt mewn llyfr. Hynny yw, mae hyn yn bwysig. O nad ysgrifennid hwynt yn y graig, dros byth, a ffyn o haearn ac a phlwm. Canes my fi a wn,
fod fy myrhynwr yn fyw, ac a saif yn y diwedd ar y ddeiar. Ac ar ôl fy ngyrhoen i bryfed ddifetha'r corff hwn, eto caf weled Duw yn fy nghawd. Yr hwn a gaf fi i mi fy hun ei weled, am llygad a'i gwelant ac nid arall, i mharenau ddarfod y nof. Mae Ceri wraig wastad yn mynd excited yr wyddfa. I ni'n cael gweld yr wyddfa. Ni ddim quite yn siŵr ar wyddfa welon ni neu rhywbeth arall oedd na gymylau y bore yma. Mae'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi bod i ben yr wyddfa. Wel, mae un esboniwr, nid ar ben wyddfa i ni, dyw'r esboniwr ddim yn dweud hynny, dwi ddim yn gwybod am yr wyddfa falle. Ond mae e'n dweud, i ni ar ben yr Himalayas, i ni ar ben Everest, wrth i ni ddarllen cyffes mawr llyfr Job. Mi wn fod fy myrynwr yn fyw. Mae e fel petai bod chi wedi cyrraedd uchel fannau datguddiad o Dduw, medde'r esboniwr, mae'r esboniwr yma wedi byw yn llyfr Job yn dweud, felly mae'n mynd i ddweud hyn. Nid yn unig yn llyfr Job, ond yn y datguddiad dwyfol cyfan ar draws yr ysgrythyr. I chi'n cyrraedd man uchel wrth dod i'r gyffes yma. I chi'n sylwi bod e'n gyffes bersonol iawn, mi wn. Nid mae rhywun wedi dweud wrthoi, neu mae rhywun wedi awgrymu, neu rwy wedi darllen rhywle. Mae'n argyhoeddiad personol yma. Ac argyhoeddiad sydd yn llawn sicrwydd. Does na ddim amheuaeth. I chi mynd trwy lyfr Job, gai awgrymu'r wythnos yma, neu'r yn yr wythnosau nesaf, bod chi'n troi at lyfr Job. Mae'n llyfr hynod ddiddorol, os na dim byd arall. Ac mae yna nifer o fannau sydd yn llawn amheuaeth. Pam, sut, pwy? I chi'n cael y cwestiynau yma i gyd yn llyfr Job. Ond yn y fan hyn, ni wedi cyrraedd tir sicr. Mae yna rhyw cadernid o dan eich traed chi pan ych chi'n darllen ar adnodau yma. Llawn sicrwydd, llawn hyder, ac wrth gwrs gobaith. Mi wn fod fy mrhynwr yn fyw. Ac mae Job fel petai yn edrych i lawr trwy twneli neu coridorau hanes ac yn gweld yn y diwedd i gyd, fydd y prynwr yma yn sefyll. Wir mae un esboniad yn awgrymu yn sefyll ar fy neiar i, ar fy llwch i, ar fy medd i, falle. Ond mae yna obaith, nid y bedd, nid y croen wedi difa, nid y lindys dan y dail yw'r diwedd. Mae yna rhywbeth mwy. Wel, mae'r gobaith, mae'r hyder, mae'r sicrwydd yma, os oedd yn berthnasol i Job ac i gyfnod Job, pa bynnag gyfnod oedd hwnnw, mae'n ddadle, ond ydyw e'n berthnasol i'n cyfnod ni. Wedodd yr Rodri'r bore yma, hanner can mlynedd yn ôl, ddes i yma i Fangor, dath 7 ohono ni o Lanelli i Fangor a cael amser braf dymunol yma. Ac un o'r pethau nes i yn y tymor cyntaf, nes i cofrestru wrth gwrs i wneud y prif gwrs astudiaethau Beibledd, ond oedd rhaid wneud cwrs bach arall a dywysys i drama. Ac roedd Mr Ogwen yma ac rhywun arall yn yr adran. Ac un o'r llyfrau cyntaf gawson ni ar draws y ddesg oedd Wrth Aros Godo. Wrth Aros Godo, cyfieithad Saunders Lewis o Samuel Beckett. A mynd i ddarllen y peth ac mynd i drafod y peth. Crynodeb sydd y fi bore yma, dwi'n mynd i dynnu chi i waelodion nac i chelfannau, nid bod na i chelfannau mawr iawn yn Godo. Ond
Pam i ni yma? Ni'n aros am y person yma, Godw. I ni'n aros i hwn i ddod. A tra bod ni'n aros, i ni'n athronyddu, i ni'n ymbalfalu, i ni'n meddwl, i ni'n cwyno, beth yw pwynt bywyd? Os na ystyr i fywyd? Os na rhywbeth y tu allan i'r byd yma? Os na dragwyddoldeb? Lle mae Godw? Pwy yw Godw? Ydw e'n mynd i ddod? Spoiler, dyw e ddim yn cyrraedd. Wel, dyma'r trafodaeth. Ac mae'n ddiddorol iawn, fe nath un o'r myfyrwyr godi yn y dosbarth ryw fath o gymhariaeth, Job. Le mae Duw? Pwy yw Duw yn llyfr Job? Diolch byth mae Duw yn cyrraedd. Ond, dyna chi gyd, dyma'r drafodaeth, sydd yn gwneud, dwi'n meddwl, llyfr Job yn berthnasol, ac yn enwedig y gyffes yma, miwn. Yng nghanol y cyfan, mae modd cael sicrwydd am berson, y prynwr, am waith, y prynwr, ac am y gobaith mae credu yn y prynwr yma i roi i ni. Sut mae Job yn meddu ar y fath a'r gyhoeddiad? Wel, yn y bennod gyntaf, ddarllenon ni mwy nag unwaith, roedd Job yn ofni Duw. Roedd e'n credu fod yna Dduw, ac roedd e'n ofni Duw. Roedd e'n parchu Duw. A'r parch yma i Dduw, sydd yn agor wrth gwrs, ofn yr arglwydd yw dechreuad gwybodaeth. A'r osgo yma o ofni Duw sydd yn agor fel petai, yr holl drysau yma, y mae Job yn cael datguddiad o Dduw. Nawr, dwi eisiau gwneud dau beth yn syml y bore yma. Un peth yw cyd-destun yr argyhoeddiad yma. Ni wedi dechrau awgrymu hynny, ond cyd-destun yr argyhoeddiad ac yn ail cynnwys yr argyhoeddiad. Ym mha gyd-destun mae Job yn gwneud y datganiad yma. Beth yw sefyllfa Job ar hyn o bryd? Wel, sefyllfa real bywyd. Mae Job yn ddyn, mae e'n byw mewn man arbennig, mae e'n byw mewn cyfnod arbennig, mae e'n byw mewn sefyllfa arbennig. Ac yn y cyfan o reality bywyd Job, yn y cyd-destun ddarllenon ni, yn y bennod gyntaf, mae Job yn gwynebu colledion. Colledion, nid yn unig yr anifeiliaid a'r stoc, mae'n colli i blant. Mae annau, mwy na yn dod a cnoco wrth drws Job. Mae'n dod i fewn fel storm i deulu Job. Felly, nid cyd-destun beth allan ni alw'n escapist sydd yna. Mae Job wedi mynd i ryw lle le mae e fel mynach ar ben ei hun. Dyw e ddim mewn adran diwynyddol, le mae yna ddadlen digwydd. Dyw e ddim ar encil. Dyw e ddim mewn gynadledd gweinidogion. Mae yng nghanol colledion bywyd. Mae yna dristwch. Hefyd, i ni'n gweld o'r bennod gyntaf, ac mwy na thebyg, doedd Job yn gwybod dim am hyn. Roedd Job wedi ddal i fyny fel petai mewn ymladd dros ei fywyd a ienaid ef, mewn brwydr ysbrydol, rhwng nid just y da a'r drwg, ond rhwng Duw a'r diafol. Mae'r Beibl o'r dechrau yn sôn am diafol, draig, yr un oedd yn gwrthwynebu Duw ac yn gwrthwynebu pobl Dduw, ac mae'r diafol yn awgrymu, wrth gwrs mae Job yn credu, mae Job yn ofni Duw, achos, wel, popeth yn iawn, yn ei fyd e. Os wneud i dynnu y lles yma, a tynnu yr pethau eraill yma o'i fywydau, geid i weld. Wrth gwrs, ni'n gweld hyd yn oed yn y bennod gyntaf fod Job
yn plygu ac yn cydnabod yn y gorthrymder i gyd fod Duw yn un i'w addoli a'i barchu. Mae'n rhoi, mae'n cymryd i ffwrdd ar datganiad mawr yn y bennod gyntaf, bendigedig fyddo enw yr arglwydd. Ond dyma'r cyd-destun o drystwch, ac wedyn trwy'r llyfr Job ar ei hyd. Mae'r ymdeimlad gan Job fod Duw yn bell. Mae Duw wedi barnu, mae Duw wedi disgyblu. Mae Duw yn wir yn disgyblu'n llym. Edrychwch ar adnod 11 yn y bennod yna. Ynynodd ei lyd yn fy erbyn, ac fe'm cyfrif fel un o'i elynion. Daeth ei fyddinoedd ynghyd, gosodasan sarn hyd ataf, ac yna gwersyllu o amgylch fy mhabell. Cadwodd fy merthnasau draw o ddiwrthif, aeth fy nghydfeillion ein ddiaethyr. Mae yna goblygiadau trist yn perthynas Job a'i deulu. Gadawyd fi gan fy nghymdogion am cydnabod, anwybyddwyd fi gan fy ngweision. Fel dieithryn y meddyliau fy morynion amdanodd, estron wyf yn ei golwg. Galwodd ar fy ngwas, ond nid yw'n fy ateb. Mi erfyn yn dair arno, aeth y anadl yn atgas i'm gwraig, ac yn ddrewdod i'm plant fy hun, dirmygir fi, hyd yn oed gan blantos. Wel, jyst yn cymryd yr adnodau yna i gyd, i chi'n gweld bod y gyffes yma felly yn rhyfeddol. Yn wir, mae'n safdanol, mae'n drawiadol iawn, oherwydd nid o ben mynydd, mae e'n cyffes ben mynydd, nid o ben mynydd mae Job yn gwneud y datganiad yma, ond yn wir, o ffos, o ryw bydew, trist, difrifol. I ni'n gweld fod na aiogrwydd, i ni'n gweld fod na dywyllwch yma. Ond o'r tywyllwch, mae Job fel petai yn gweld seren lachar. Dwi'n hoff iawn o'r casgliad gweddiau y Puritaniaid, Valley of Vision, Dyffryn Gweledigaeth. Ac mae'r weddi sydd yn rhoi teitl i'r llyfr yn un trawiadol yn ei hun. Fe allwn ni fod yn y dyffryn mwyaf tywyll, yn y dyffryn mwyaf anodd, ond i ni ddim yna heb obaith. Mae Job fel petai yn datgan gwirionedd mawr, cyfamod mewn ffordd, mae Duw gyda ni. Mae Duw wedi ymrwymo i ni. Bod ni'n teimlo fod Duw yn bell, bod ni'n teimlo bod y dryswch a'r beichiau mwyaf trwm, ac fod yr adnoddau personol wedi dod i'r diwedd. Ni'n wan, ni'n analluog. Eto, mae na ole. I ni ddim heb obaith. Ac felly mae'r cyd-destun yn cyfoethogi yn diwedd. Nid mewn gwynfyd, ond weithiau mewn adfyd. Mae profi Duw yn agos, ac mae cael y gobeith, ac mae cael y llawenydd hyd yn oed. Wel, mae'n dod i ni yn y sefyllfaoedd mwyaf anodd. Felly mae'r cyd-destun ei hun yn rhoi cysur i ni. Mi allwch chi syrthio, fel medde'r salmwydd, i waelodion, tywyllwch, ofnadwy. Ond yno, i chi'n darganfod yr arglwydd. Mi ddarllenis i'n ddiweddar rhywun yn dweud, mi edrychais i chelfanner nef amdano, yn frenin ac yn arglwydd. A wele,
oedd e yna wrth yn draed i. Mae Job fan hyn yn cael y profiad yna mewn cyd-destun mwyaf trist ac anodd. Felly, petai ni'n rannu'r bore yma, gymryd ni seiadu, beth yw'n cyd-destun ni, beth yw'n problemau ni, beth yw'r beichiau, beth yw'r struggles, beth yw'r tyndra, beth yw'r frwydr, byddwn ni'n rannu. Ond gobeithio byddwn ni'n dod i'r fan, ond nid heb obaith. Nid heb obaith. Mi wn fod fy mrynwr yn fyw. Dyna yn fras y cyd-destun. Ond gadewch chi ni yn fwy fanwl edrych ar gynnwys yr argyhoeddiad yma. Beth oedd y meddwl Job wrth iddo fe sôn am brynwr? A hwnnw yn fyw, nid marw, byw. Wel, mae yna mwy nag un wedd. Mae yna range fel petai o weithgarwch yn perthyn i swyddogaeth y prynwr. Dyna pam i chi'n cael gwahanol cyfieithiadau. Yn y cyfieithiad newydd, i ni'n cael mi wn fod fy amddiffynydd yn fyw. A dyw hwnna ddim yn anghywir. Yn y marn ni, dyw e ddim yn ddigonol. Mae yna amddiffyn yma. I ni'n ymwybodol, mae yna frwydr, i ni newydd dweud, mae yna wrthwynebydd, mae yna ddiafol. Mae Job yn profi fel petai, pecellau, tanllid y fall. Mae cynghorwyr Job, so-called, a ffrindiau Job, yn wir mae'n dweud fan hyn, bod i wraig hyd yn oed yn ei erbyn e. Mae angen i rywun i amddiffyn y boi yma. Mae angen rhywun i gysgodi. Mae angen noddfa ar Job. Ac mae'n dweud, mae yna amddiffynydd. Mae'r amddiffynydd, hyd yn oed mewn cyd-destun, lle mae yna pobl wedi dod a dweud hyn am Job, hynny yw, mae yna gyhuddiadau. Os na rhywun yn mynd i amddiffyn Job fel petai yn llys y nef. Os na rhywun yn mynd i gyfiawnhau Job. Os na rhywun yn mynd i sefyll wrth ochr Job. Ac mae yna wedd i waith yr amddiffynydd. Hynny yw, mae yna amddiffynydd yn yr ystyr pan ych chi'n mynd i llys barn, mae yna rhywun yn dod â'r cyhuddiadau ac ych chi'n talu'n ddrud i gael yr amddiffynydd gorau. Wel, mae Job yn cael ei amddiffyn. Mae'n amlwg fod Job yn gweld fod Duw yn amddiffyn ac yn ei ymgyleddu ym mhob ffordd. Mae yna nerth, mae yna gysur o'r amddiffyn yma. Chi'n sylwi bod e'n rhywbeth mi wn fod yn mrynwr yn fyw. Mae Job yn dweud mae e gyda fi nawr. Mae yna ymwybyddiaeth o cyfoeth a agosatrwydd yr amddiffynydd yma. Ond mae'r gair yn fwy cyfoethog na hynny. Dyna pam dwi'n ffafrio'r prynwr. Oherwydd mae'r gair prynwr yn cysylltu ni yn syth, gellir dweud gyda thema fawr, yn wir prif thema yr ysgrythur i gyd. Os oes yna brynwr, mae yna brynedigaeth. Ac mae yna hanes i'r gair yma. Nid yn unig yn llyfr Job, nid yn unig yn y salmau, ond yn y gyfraith ei hun. Yn wir, y gyfraith oedd yn dangos fod mewn cymdeithas ac yn arbennig mewn teulu, fod na un i'ch prynu chi, i'ch amddiffyn chi, ond fel arfer roedd na talu pris yn digwydd. Yn agos i lyfr Job, mae'r llyfr Ruth, ac i ni'n clywed yn y fan yna am y cyfathrachwr, yn y Saesneg, y kinsman redeemer. Mae yna un o blith dy deulu di fydd yn amddiffyn, ac mae yna bris i dalu am yr amddiffyn hwnnw. Ddath Ruth i chi'n gwybod yn weddw, ac o blith y teulu bydd na wr arall, bydd na amddiffynfa i ti yn y fan yna. Os ewch chi llyfr Leviticus,
Os un o'r teulu yn cael ei werthu neu'n cael ei ddwyn I gaethiwed, ac y bydd yn rhaid I chi brynu nhw nôl o gaethiwed, sylwch, prynu nhw nôl, bydd rhaid I rywun I dalu'r pris i'r ryddhau I chi. Mae talu'r pris I ryddhau yn bwysig wrth feddwl am y prynwr. Wedyn ni yn Numeri 37, y gwaith sobor o ladd unrhyw un a lofruddiodd aelod o dy deulu di. Hynny yw, bydd rhaid talu trwy tywallt gwaed. Ac I gyd, mwy neu lai yn y gyfraith, yn ymwneud â chyd-destun teulu, un o blith dy deulu di. Wel, yn y fan hyn, mae Job yn gweld fod Duw I hun yn amddiffyn. Mae Duw I hun wedi talu'r pris. Mae angen ryddhau Job. Mae angen delio gyda gelynion Job. A dyw Job ddim yn dweud na I brynu fi fy hun, na I amddiffyn fi fy hun. Dyw e ddim yn edrych ar adnoddau personol. Mae'r adnoddau I gyd wedi I drefnu, wedi I arfeithi, ac wedi I gwblhau gan Dduw I hunan. Nifer o'r esbonwyr yn dweud, dyma'r efengel. Dyma'r newyddion da, mae yna brynwr. Nid yn unig I Job, ond I deulu Job, I linach Job, i'r ddynoliaeth gyfan, mae Duw wedi dod I blith y teulu dynol. Yn wir, fe ddath I fab yn un o'r teulu dynol I hun. Ac fe dalodd e'r pris. Fe ddath Iesu Grist yn brynwr. Fe ddath i'r byd, fel dwi'n dweud, mewn cnawd, I deulu arbennig, I lwyth arbennig, ac yn ei fywyd perffaith, glân o efuddod, mae e'n aberthu hun ar groes Calfaria, ac yna mae e'n prynu. Mae Paul, pan mae'n gwyntychu'r thema fawr y brenedigaeth yn Galatied a Rufeinied, mae'n gweld wrth gwrs bod yr brenedigaeth yn cael ei chyflawni, I gwblhau, ei gymhwyso trwy ysbryd brenedigaeth, yr ysbryd glân. Felly mae'r cyfan yma. Nawr, a oedd Job yn ymwybodol o'r cyfan yna I gyd? Dwi ddim yn siŵr, mae yna ddirgelwch yn does. Ond gan bod ni'n gosod y testun yma, nid yn unig yng nghyd-destun Job, ond yng nghyd-destun y ddrama fawr, y brenedigaeth I gyd, dwi ddim yn credu bod ni o le yn awgrymu fod Job yn pwyntio ymlaen. Mae yna arwyddbyst yma I ddyfodol, oherwydd mae e'n dweud yn y fan hyn, yn y diwedd. Nid jyst I ddiwedd ond yn diwedd y byd, pan mae'r oesoedd I gyd yn cael ei ddwyn I ben, fydd na un yn sefyll. Mae e wedi yn barod gorffygu. Mae wedi gorffygu angau, y bedd, y diafol, y tywyllwch I gyd. Ac mae pob nerth, mae pob cysur ynddo ef. Ac y peth mwyaf real I Job, ac I chi ac I fi y bore yma yw, mae e'n fyw. Mae e'n fyw, nid marw mewn bedd mae'r prynwr. Mae e'n fyw. Ac felly os yw e'n fyw, mae e'n gwbl effeithiol ac yn gwbl gweithgar heddi. Meddyliwch am adnod fel hon yn Hebreaid. Hwn, am ei fod yn aros, yn dra gywydd, sydd ag offeriadaeth dragwyddol ganddo. Am hynny, fe a ddichon hefyd yn gwbl iachau rai trwyddo ef, sydd yn dod at Dduw, gan ei fod yn fyw bob amser I eirio trostent. Mae yna waithgarwch arall i'r prynwr yn dos e. A dyma'n cysur ni yn awr ac hefyd i'r dyfodol. Mae yna obaith heddi. Mae fel cael ffenest yn dywe. Chi'n edrych trwy'r ffenest
I ni'n sefyll fan hyn ac yn edrych trwy'r ffenest, ond trwy'r ffenest mae goleuni ac yr holl bethau sydd yn dod ato ni. Yr hyn mae Paul yn ialw yn ei ymdriniaeth ef ar y brynedigaeth, mae gobaith, gogoniant Duw. Mae gogoniant Duw yn y brynedigaeth ac yn y prynwr yma. Cafweled Duw. Mae yna ddadle, fel byddwch chi'n disgwyl. Cafweled Duw allan o'n cnawd. Cafweled Duw yn fy nghnawd. Wel, y peth mwyaf pwysig yw gai weled e. Cai weled Duw. Eifion Wyn, caf weled. Cai weled Iesu Grist. David Jones o Gaio, cafweld fy nwylid ci, pan elwyf draw i dre. Yr hwn o'i gariad fi yn dioddef yn fy lle. Cafweld yr Iesu, digon yw. Mae roi na laddwyd eto'n fyw. Nid wyf yn cyfrif, yr apostol Paul, nad yw'r dioddefiadau, a'r amser presennol hwn yn heiddi ei cyffelybu i'r gogoniant a ddatguddir ynom ni. Does dim rhyfedd bod yr ymynydd felly'n dweud, fe wnaed ymestyn ymlaen. Pan yr o'i lan. Un troed o flaen y llall. Dyna pa mor syml yw cerdded ynda. Un trad o flaen y llall. Ac i ni'n mynd. Dyma lle mae hanes, dyma lle mae'n bywydau personol ni, dyma lle mae'r eglwys, dyma lle mae bwriadau Duw. Ac maen nhw gyd yn cwrdd ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Wel, a allwch chi ddweud y bore yma, fel eich gwahodd chi mewn munud i ganu, Meirion, rwy'n gwybod. Os dim byd lot yno fi, yn wir, pechod, baiau, tywyllwch, gwendid, anallu, fyddai fel y lindys fach yna, fydd rhywun yn rhoi rhyw blanced amdano fi rhyw pryd, ac os na obaith, os na pili-pala moment yn dod, wel, dyma hi fan hyn. Wel, efe dyna'ch gobeith chi, efe dyna'ch hiraeth chi, yn y cyfieithiad newydd i ni'n cael y mae fy nghalon yn dyhau o mewn, am y dydd, am y foment, am yr awr. Gadewch i ni weddio. Arglwydd ein Duw, i ti'n nabod ni yn well nag i ni'n nabod yn hunain ac yn nabod yn gilydd. I ti'n gwybod y bore yma, pa bynnag dyffryn, a tywyllwch a brwydrau i ni ynddo. O arglwydd, cod yn golygon ni y bore yma. Ata ti dy hun, gad i ni weld y seren yma yn disgleirio miwn fod fy mrhynwr yn fyw. Gad i ni brofi y bywyd tragwyddol, y bywyd helaethach, y bywyd newydd sydd yn y prynwr rhyfedd yma, Iesu Grist. Amen. Wel, dim ond un amen oedd ei ganu ar y diwedd, a newn ni ganu honno nawr. Meirion fod fy mrhynwr yn fyw.
Diolch hwn i ti o arglwydd ein Duw am dy addewid o ras ein harglwydd Iesu Grist. Dy addewid o dy gariad di dy hun fel tad nefol. Dy addewid o gymdeithas yr ysbryd glân i ni bob amser, yn awr ac am byth. Amen.